Donni annu s'est sempri afestada sa fiera de Santa Luxia e innia sa genti s'est sempri atobiada po fai a càmbiu cun bois e bideas. Oi, ca po arrexonis de saludi est mellus chi non s'atobiaus a pari, nemus si podit pretzetai de non cumpratziri bideas. A bosu pregaus, Santa Filumena, teneindi pena de tantu penai. A bosu pregaus, Santa Filumena. Benbenius! Oi su sportellu linguìsticu at a fai cun bosatrus unu giogu antigu chi fiant is mamas nostas, sa pipia de tzàpugu. Po fai sa pipia de tzàpugu srebit u tzàpugu biancu, gomma piuma pitzimentus, tzàpugus e feta, ua pariga 'e guantus, la colorada, figu de cotoni, dus butonis, pennarellus, Ferrus, pintzatrici, colla callenti. Incarreraus sa pipia de tzàpugu pighendi su tzàpugu biancu e ponendi a mesu de custu tzàpugu unu muntoneddu de gomma piuma, aici po fai sa conca. Candu est bessia custa bella bocitedda, deu dda frimu cun d'u arrogu de figu de cotoni. Imoi feus su corpus de sa pipia e sigheus a arrepreni su tzàpugu cun atra gomma piuma. Imoi ndi segaus is arrogus de tzàpugu chi ndi srobant, prima perou apu serrau su corpus de sa pipia cun d'u arrogu de figu. Imoi tocat a fai is bratzus e is cambas de sa pipia. Duncas pigaus is guantus e segaus is dus didus mannus po fai is cambas e is didus de is pintirinchius po fai is bratzus. Un'orta segaus is didus de is guantus ddus preneus sempri de gomma piuma. M'arrecumandu, depint essi bellu preus. Quindi cracai beni, fintzas a fundu. Imoi pigu sa pintzatrici e atacu totu a su corpus de sa pipia, prima is bratzus e poi is cambas. Feus imoi su 'estireddu de sa pipia, deu ddi fatzu una gunneddedda cun custu arrogu de arroba Si ddu segu a misura e poi si ddus aciungiu sempri cun sa pintzatrici. Cun custu arrogu de feta imoi ddi fatzu sa mallieta, ndi ddi segu dus arrogus e si dda pòngiu aici a incrociu. Custa puru si dd'atacu a sa 'unnedda aici cun sa pintzatrici. Ananti, fata sa mallietta, immoi ddi pòngiu innoi me is sintzus u arrogu un'antru arrogu de feta, aici po dda fai u pagheddu prus strima e po dda fai a trassa de pipiedda. Ddi fatzu bellu nu in palas, aici chi abarrit bella frima. Ddi podeis fintzas lassai su frocu, chi est bellixeddu. A biri. Seu fendi custu bellu piagu biondus, prus feus custu traballu e prus sa conca de sa pipia cosa nosta at essi cun d'una bella capigliatura. Un'orta pratzius feus totu custus matziteddus chi ant essi cussus chi poi ant essi atacaus de colla callenti in pitzus de sa conca, pigu matziteddu e si dd'atacu. Fatzu prima una parti e poi ndi ddi 'ongiu una un'antra tira a s'atra. Circaus de preni totu sa conca de pulus, eh. Un'orta atacaus, deu is piagus si ddus segu totus a una misura. Frantziscu fiat su nomi de cuss'omi comente su santu si tzerriaiat Frantziscu e comente a dogna santu ogus bellus teniat. Frantziscu chi portau una folla 'e frabica posta a paba de s'origa Frantziscu chi castia sa femina e ddi nara Ave Maria Ta bellu su dominigu centu campanas Ta bellu su dominigu centu campanas. Est ora moi de ddi ponni is ogus e de ddi acabai sa faci, duncas pigu butonis, pòngiu u' puntu de colla callenti, poi pigu is penarellus e ddi disegnu su nasu, ddi fatzu is cillus e is pabaristas e poi ddi fatzu una bella 'ucca arrubia. Bellixedda o lègia? Dai ca bosatrus podeis fai meda mellus de mei, dda podeis fai propriu comenti 'oleis, aciungendiddi butonis, orechinas, cannacas, fei una cosa meda prus bella de sa mia. Custu traballu est stètiu pentzau po is pipius piticus, ma po is pipius mannus puru. Est a dimostru ca cun sa lìngua cosa nostra si podit nai e fai totu. E iat a bolli essi u' cumbidu po dda torrai a imperai. Prus che totu in tempus de oi, chi non torraus a partiri de su connotu, no eus a andai a logu perunu.